Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel AV Review. Kali ini kita akan upgrade RAM dan SSD laptop HP 240 G6 ya. Jadi ini RAM aslinya 4 GB dan dia tidak ada DVD drive ya. Kalau di YouTube tuh mungkin ada yang DVD drive. Ini tidak ada DVD drive-nya ya. Jadi nanti kita buka aja. Ini orangnya minta di upgrade RAM. Mintanya sih kemarin 16 GB ya, tapi saya pasang dual channel. Jadi 8 GB kali 2, jadi 16. Dan minta di upgrade SSD juga ya. Oke, langsung aja kita buka. Alat yang disediakan seperti biasa, alat congkelan ini dan obeng plus kecil ya. Jadi kita buka nih, bautnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sama di baterai kayaknya ada ya. Harus kita buka dulu ya. Nah ini ya, udah 2 lagi ya. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke, kita buka aja ya. Biar tidak terlalu lama, saya skip dulu ya. Oke, udah selesai ya. Jadi ini udah selesai, kita copot bautnya. Dan saya akan upgrade SSD NVMe Kaio dari Kaizen dan RAM-nya Kaizen ya. Jadi kemarin sudah saya taruh RAM Samsung ya di dalam sebelumnya. Jadi saya sudah sempat bongkar. Jadi ini RAM Samsung 8 GB dan RAM aslinya 4 GB, jadi 12 GB. Kemarin saya coba dulu ya. Dan ini mau saya tambah lagi 8 GB, jadi total 16 ya. Setelah kita balik. Nah, kita gunakan alat pencongkel untuk mencongkel. Nah, di selip-selipan sini kita congkel. Nah, ini kita balik. Kalau sudah dicongkel kita balik. Sudah terbuka ya. Nah, ini jadi ada bekas buat DVD drive ya. Cuman ininya nggak ada nih. Nah ini ya. Kalau mau nih paling dimodif, dipotong, dimasukkan ke ID bisa nih. Karena dia ada colokan SATA-nya nih. Cuman kalian harus ngorbanin ini nih, dipotong pakai pisau atau cutter, patahin, nanti ini bisa drive masuk nih kalau mau masang drive 2 ya. Cuman setelah saya lihat kemarin, ini harddisknya, dan ternyata ada soket NVMe ya. Nah ini Samsung yang saya pasang kemarin. Nah ini RAM Samsung 8 GB, ini RAM asli bawaannya dari Micron 4 GB ya. Ini akan saya cabut. Dan ternyata di sini ada soket NVMe ya. Nih SSD, cuma saya nggak tahu nih
M2 apa bukan nih. Mau saya coba dulu pasang yang M2, kebetulan ada SSD M2, dan RAM ini akan saya copot 4 GB ya. Nah, PC 2400 ini kebetulan yang Samsung PC 3200 8 GB, dan ini saya ada Kaizen juga sama PC 3200 ya. Nih ya, 8 GB PC 3200, cuman beda merek aja ya. Sama-sama DDR4 PC 3200, ini PC 3200. Karena kemarin saya nyoba dulu PC 3200 mau gak, makanya saya pasang duluan Samsung ya. Ternyata cocok ya. Nah, tinggal kita pasang SSD-nya di sini. Ini harus saya copot dulu nih murnya ya. Oke guys, setelah dicek ternyata ini pakai M2 SATA ya. Jadi bukan M2 NVMe ya. Jadi M2 SATA yang colokan pinnya itu ada 2 kalau nggak salah. Jadi tadi sudah saya coba pasang SSD M2 NVMe, dia nggak masuk. Kemudian saya lihat di speknya ternyata M2 SATA ya, jadi bukan M2 NVMe. Oke, mungkin jadi saya pasang upgrade RAM aja, kemudian kita pasang lagi karena SSD-nya tidak ada ya, jadi kita pasang lagi aja. Dari kanan dulu ya. Oke, kita kencang semua, tinggal kita baut lagi. Jadi baut pendeknya ada 2 di bagian bawah ya, sisanya ada 5, 6, 7 baut yang panjang. Yuk kita pasang baterai.
Oke, bisa ya, jadi upgrade 8 GB kali 2 16 GB dan dia berjalan ya. Kalau tidak pasti dia akan blue screen. Dan ini berhasil ya, pakai merek Samsung dan merek Kaizen tadi ya, dua merek beda tapi PC-nya sama 3200. Nah, oke, mungkin itu aja cara upgrade RAM ya. Tadi SSD-nya M2 SATA saya tidak punya, jadi nanti beli dulu baru nanti saya upgrade. Ini jadi hanya upgrade RAM saja. Oke, mungkin itu aja cara upgrade RAM laptop HP 240 Gen 6. Tetap di channel HP Review, jangan lupa like, share, dan subscribe. Saya pamit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.